Sometimes my heart grows heavy, sometimes my smile grows dim, but the burden that I carry, I give it all to Him. His love is what I cling to when hope is fading fast. Hi Ate Honey, happy birthday. Pray na ko kang gana. Malipay ka sa imong birthday. Salamat po sa tagan ko nimo gi-snacks. Ana, once again, happy birthday Ate Honey. I love you. Happy birthday Ate Honey. Tagal po para sa kinabuhi ini mo. Happy 38th birthday Ate Honey. Wishing you all the best. Hopefully nga makapasata sa gitik na to nga civil exam. And natagal pa ka sa Ginoo og kataas nga tuigan o may lawas kauban sa inyong family. More years to come, Tay. Happy birthday. Hi Tihan, happy birthday. I hope sa imong birthday nga ang tanan malipayon ka. And I pray nga tagaan pa ka ni Lord o taas pang kinabuhi ka basko sa panglawas o manimong pamilya ug labo na proteksyon sa tanan nimo lakaw. I also pray nga unta na tanan nimo prayers i-answer ni God. And I pray nga tagaan pa kag daghan pang blessing ni Lord. Tagaan kag knowledge. Pray na ko kanunay nga sa imong business, tagaan kag mayong income kanunay, protection. And again, happy birthday Tihan. We love you. Hi Atihan, happy birthday. I thank the Lord for your life and the blessing you are to everyone. Ang wish nako para sa imo kay tagaan pa kag taas na kinabuhi sa Ginoo and tagaan po kag good health dili lang para sa imuhang kundi para pud sa imuhang family, and also tagaan kag more blessings and more halin sa inyong tindahan. May God continue to fill your days with joy, peace, and unending grace. Happy birthday. Happy birthday, Te. Wish na ko tagag more strength o good health kanunay, labi na si mong pag-atiman nila Isaac ni Abby. Pray pod na ko protection si mong family kanunay o more birthdays to come. We heart you, Ninang. Bye-bye. Happy birthday, Ate Honey. Pray na ako sa imuha, hatagan kang iskam sa imong trabaho, uban sa imong family, magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo pag-abot sa baluhaton. Akong verse sa imo is 3 John chapter 1 verse 2. Beloved, I wish above all things that thou mayest be prospered and be in health, even as thy soul prospereth. Love you, Tay. Happy birthday, Te. Praying for good health, more blessings, and may all your prayers be granted. Happy birthday! Hi Ate Honey, happy birthday. Wish na ako tagaan kag mayong lawas og safety kanunay, protection sa imong mga lakaw, then more birthdays to come. Og happy birthday. God bless. Happy birthday, honey. More year pa nga mabot sa inyong birthday. Kauban sa inyong pamilya, malipayon ka. Strong every Saturday sa atong pag-visit. Kaya ikaw na ba ang pinakusgan nga driver. Love you. Bye-bye. Hi, Han. Today is your birthday. Another year older. And facing the new challenges in life, and may your life be filled with love, success, blessings, and happiness, and most especially to your health. And we know nga nakahibati karon, but always remember that we have our God. Sampit lang taniya, umusalig, kay siya naman gyud ang atong great healer and provider. So be happy today, always beautiful, and again, happy birthday, and I love you. Happy birthday, Ann! More birthdays to come. Salamat sa akong duha ka apo, si Abby ug si Isaac. God bless. Amping mo. Chego, happy birthday! Dili man to permiti magkita, dili man to permiti mag-istorya, pero kabalo ka, naara to permiti para sa imuha. Wishing you
a birthday filled with God's abundant grace. May His love and blessings overflow in your life. Stay happy, healthy, and pretty, Jex. Happy birthday. I love you. Happy birthday, Mami. Thank you, mag-love na mo. Love ya. Hi, Mami. Happy birthday. Wish you more birthdays to come. Salamat sa pag-atiman sa amo og love. Love you, Mami. Mami, happy birthday. Nastanan, salamat ko sa Ginoo. Tagaan kanyo tayo mga katuigan. Salamat sa Pus Ginoo. Tagaan ko kanyo may panglawas. Tagadlaw. Salamat sa imong pagatiman sa pamilya, labi na nila Isaac, ni Abi, na ako pirmi, kamping pirmi po sa imong kuhan, mga lakaw, labi na po hatod sundo, mga bata, kung gi-pray nga, tagaan pa niya online pang tuig, wish you a happy birthday, love you.